Aloha mai kākou, o wau o kui, o ka ʻōlelo o kēia la o ia hoʻi o ka moena. Aloha folks, my name is Kui. Today's word of the day is moena. The moena is a mat or a rug or something that you lay down on the ground. A moena. Repeat after me. Moe na. Moe na. Moena. Mai kai. Okay? Try and use it in a sentence. E kāliʻi ka moena. Kāliʻi ka moena. Kāliʻi ka moena means to lay the mat or to spread open the mat. Kāliʻi ka moena. E kāliʻi ka moena. Mai kai. Hui hou kākou.